Mejuah-juah man banta senina turang i bas kekelengen Tuhan Jesus, selamat wari Minggu man banta kerina. Meriah ukurta, banci denga kita jumpa nemgia la pedempak ayo, tapi bas persadan ras Tuhan banci kita meriah ukur, banci kita rebakti Minggu pe. Nemgia kita tading i bas rumahta sekalak-sekalak. Salam mejuah-juah man banta kerina, salam sehat Dibata masu-masu. Senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, i bas Minggu Pasion enda, babai ka kita kerina mulihi guna nginget uga Tuhan Yesus Kristus enggo ngenanami kiniseran, i bas Ia erbahan si mehuli, i bas Ia ngelawan si jahat, i bas Ia mbela kegeluhen manusia, i bas Ia mabai ras ngajari manusia ku bas geluh si mehuli. E maka i bas kita ngikutken Ia, kita pe gundari ikut nge ras Ia tetap ngenanami kiniseran, i bas kita ndalanken si mehuli. Jadi, bas kebaktin enda kari sisikapken dage pustakanta, sikapken ende-endenta, bage pe persembahenta dibagi gelgel kita rumah pertoton, terpisah persembahenta, kolekte umum ras kolekte ekstra, enda kari bas paksana sekali sipeseh kari bas kita nehken persembahan umum kari, jem kari sisehken persembahan ekstranta. Alu bage, mari dage sipesikap ukurta, sibenaken dage kebaktinta, sibenaken. Kebaktin Minggu Pasion si pepituken enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si njadiken langit ras doni, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si enggo mereken diriNa seh mate perbahan dosa-dosandu, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mereken gegeh man bandu, guna tetap setia mersan kayu persilang ni Kristus. Lias ate Tuhan Jesus Kristus, kekelengen ni Dibata, ras kerembaken Kesah Si Badia ras kam kerina gelah. Amin. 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 Ise ngalo-ngalo kam, ia kap ngalo-ngalo Aku, janah ise ngalo-ngalo Aku, ialo-alona kap Ia si nuruh Aku. Matius 10 ayat 40. Sialoi alu ngendeken ende-endenta nomor 294 ayat 1. Meriah kal jumpa, pesikaplah dalinna i bas ukurta. Biak-biak kegelapen tadingken kerina, aloken kesangapen keleng atena. Si alo-alo ia, ralep-alep la min kita, pesikaplah inganna bas ukurta. Mari siakuken dosanta i lebe-lebe Dibata. O Tuhan Dibata, igejap kami maka melala perbahanen ras kesalahen si enggo ibahan kami. E me si la ngena atendu, sebab rusur kami la ngasup nimbak perakten daging kami, janah seh paksa enda pe tetap denga idalanken kami e. E maka ipindo kami gelah Kam si mereken gegeh man kami, guna naluken kuasa dosa e. Sampatilah kami, o Tuhan, i bas lias atendu, gelah kami banci ndalanken si ngena atendu, seh maka kami metunggung i adep-adepenndu. Amin. Ngemputi pengakun dosanta, rende kita i bas ende-endenta nomor 436, 436 ayat 1. Kuakuken kerina. Mari sipesikap ka ukurta guna ngaloken berita pengalemi dosa i dur Dibata nari. Selaku persuruh Dibata, aku nehken katana man bandu kerina kam si ngakuken dosa-dosandu, janah ngenen ku bas kayu persilang ni Kristus. Sangap kal kalak alih dosa-dosana ialemi, dingen salah lepakna isasapken. Sangap kal kalak adi dosana la itataki Tuhan, dingen i bas ukurna pe la lit penipu. Bagenda nina Tuhan, "La kap sia-sia suruh-suruhenKu ndahiken dahinna, ipehaga dingen ipeganjang kal ia." Amin. Meriah ukurta senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Dosanta enggo ialemi, mari sialoi alu ngendeken ende-endenta nomor 423 ayat 1, 423 ayat 1. Kam nebusi aku, Tuhan, Kam si petenang tendingku, tendisindu pe tertaban, terpulung ku adepenNdu. Malem kal ateku, Bapa, ban keleng ateNdu. Kupuji gelarNdu, Bapa, mulia gelarNdu. Teguhlah aku, Tuhan, i bas pusuhku Kam ringan. Petetapndu aku, Tuhan, la dosa talu mekuba. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, Kata Dibata si jadi pengogen i bas kebaktin minggunta, Pasion si pepituken igelari pe Minggu Palmarum enda, e me ibuat i bas kitab Nabi Jesaya, bindu 52 ayat 7 seh 12. Jesaya 52 ayat 7 seh 12, bagenda me isuratken i bas Pustaka Si Badia. Seh kal riahna ukur ngidahsa, persuruhen reh ngepari deleng-deleng, maba berita si mehuli, berita perdamen. Imomokenna kemenangen, janah nina man Sion, "Dibatandu raja kap." Megi si e pengawal kuta ersurak, ersurak-surak ras alu ras-ras lalu meriah, alu matana jine idahna Tuhan mulih ku Sion. O runtuh-runtuhen Jerusalem, ersuraklah alu meriah, sabap ipulahi Tuhan me Jerusalem, iapulina me bangsaNa. Icidahken Tuhan me kuasaNa, i lebe-lebe mata kerina bangsa, kerina doni pagi ngidahsa. Tuhan engkelini bangsaNa. Tadingkenlah kuta Babel, o kam kerina si maba perkakas rumah pertoton. Ola jemak barang si pantang, pebadiaken bandu, jenari berkatlah. Sekali enda la perlu merudu-rudu kam lawes, sabap labo kam lompat. Tuhan Dibatandu kap si naruhken kam, i pudi dingen i lebe nari ikawaliNa kam. Enda me kata ndai, ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna tep-tep wari. Hosianna. Hosianna, Hosianna, Hosianna. Ertoto kita. O Tuhan Dibata, i bas Jesus Kristus si dem alu keleng ate, isehken kami bujur man baNdu, i ja Kam enggo mereken diriNdu ngenanami kiniseran lako nebusi dosa-dosa kami. Janah seh paksa enda iberekenNdu denga ka kesempaten man kami, guna banci ndekehken kataNdu arah renungen kami. E maka ipindo kami KesahNdu si Badia, guna ngajar si mimpin kami, gelah ngasup megikenca alu tutus. I bas Jesus Kristus ipindo kami enda kerina man baNdu. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, Kata Dibata seh man banta ku bas kebaktin Minggu Pasion si perpudina ni enda, Pasion si pepituken, tergelar pe Minggu Palmarum enda, umputen invokasio ras ogenta ndai ibuat i bas Berita Si Meriah si isuratken Markus. Markus bindu 11 ayat 1 seh 11. Markus 11 ayat 1 seh 11. Mari si tengeti Kata Dibata jadi perikop khotbah enda. Bagenda kap isuratken i bas Pustaka Si Badia. Asum Jesus ras ajar-ajarNa lanai ndauhsa ku Jerusalem, seh me Ia i Uruk Seton, deherken Betpage ras Betani. Isuruh Jesus dua kalak ajar-ajarNa nina, "To lawes leben kam ku kuta si arah lebendu ah. Seh kenca kam ku bas kuta e, idapetindu kari sada kalde tambat, si langa pernah ersak kalak. Osari nalina, jenari baba kalde e ku jenda. Adi lit kari kalak nungkun man bandu engkai maka itangtangindu, katakenlah, 'Perlu Tuhan, minter ka kari iulihkenNa ku jenda.'" E maka lawes ajar-ajar si dua kalak ndai, idapetina sada kalde deher dalan, tambat i bas pintun rumah. Asum ia ngosari nali kalde e, piga-piga kalak si tedis i je nungkun nina, "Kai maka usarindu kalde e?" Erjabap ajar-ajar bagi si enggo ikataken Jesus man bana, e maka ipelepas kalak ndai ibabana. Ibaba ajar-ajar si dua kalak ndai kalde e, e maka ersak Jesus. Nterem jelma ngkimbangken uisna i bas pasar. Lit ka pe deba ngamparken lambe si tektekna i juma. Kerina jelma si ngikutken Jesus, si arah lebe ras si arah pudi mulai ersurak-surak nina, "Pujilah Dibata! Ipasu-pasu Dibata gelah Ia si reh i bas gelar Tuhan. Dibatalah si masu-masu kinirajan si mulih ipanteki, e maka kinirajan bapanta Daud, e me kinirajan bapanta Daud. Pujilah Dibata i bas ingan si meganjangna." Kenca seh Jesus i Jerusalem, lawes Ia ku Rumah Pertoton. IperdiatekenNa kerina si lit i je. Tapi perbahan wari nandangi gelap, e maka lawes Ia ku Betani ras ajar-ajarNa si 12 kalak e. Enda me kata ndai ngikutken Jesus em temanta. Sekali nari mejuah-juah man banta senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Salam ate metedeh pe. Salam semangat ras salam sehat man banta kerina. Malem ateta, anak gia kondisinta bagenda pedauh-dauh, la kita pedempak ayo secara langsung, tapi banci denga kita permuliaken Dibata arah kebaktinta ras-ras. La gia sada perkundulta, sada kap ukurta guna kemulian Dibata arah kebaktin Minggu Palmarum Pasion si pituken si lakoken kita enda. Janah sekali enda ipersingeti kita kuga kecibalta sebagai anak-anak Dibata si igelari pe pengikut Kristus Jesus, ngikutken Jesus. Tapi uga orat si tuhu-tuhu e, sekali nari, cuba sigargari rikut bahan perikopta sekali enda. Saja si pasti senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, kesangapen si kerajangenta, sebab terlepas kuga pe kecibalna, si pasti kita enda enggo si kerajangen Dibata nge. I bas Kristus Tuhanta, kita ikelini, kita ipekuanak Dibata jadi anak-anakNa. Kita, ya, si enggo ipersadaken pe ras Kristus. Jadi, di terjemahenta pengikut Kristus e arah pudi nge ka ngenca pe ngikut-ngikut, ya, labo pas pe. Tapi si jelas bahwa kita enggo jadi kalak Kristen. Kristus lit i bas kita. Adapun hidupku ini, bukannya aku lagi, tapi Kristus yang hidup di dalamku. Em situhuna kita pe. Jadi bukan sekedar dalam bahasa yang mungkin, ya, kita sudah pahami mungkin secara benar, tapi mungkin dalam arti sebenarnya pengikut Kristus. Tapi sebenarnya kita sudah dipersekutukan, bersatu dengan Kristus, dengan pertolongan Roh-Nya yang Kudus. Saudara-saudaraku yang dikasihi dalam nama Tuhan Yesus. Dan indahnya sebagai yang dipersekutukan dengan Kristus, hari ini kita diingatkan luar biasa bahwa Kristus Yang kita ikut itu, yang kita imani itu, yang menjadi juru selamat kita itu adalah dalam perikop kita ini, sekedar mengingatkan kita ada hal yang perlu kita angkat. Yang pertama, ndai isingatken asum Jesus ras ajar-ajarNa lanai ndauhsa ku Jerusalem, seh me Ia Uruk Seton deherken Betpage ras Betani. Isuruh Jesus dua kalak ajar-ajarNa nina, "To lawes leben ku kuta si arah lebendu ah." Dan dia bercerita bahwa di sana ada, lit kari kalde tambat, dan seterusnya. Yang kita mau catatkan di ini bahwa Kristus Juru Selamat yang kita imani ini, kalau kita pakai bahasa kita, kalaulah dikatakan seorang pemimpin, dia adalah pemimpin yang visioner, yang tahu masa depan, yang tahu apa yang bakal terjadi. Iya, bage kin nge. Kenapa? Bukankah Kristus adalah Allah dan Allah itu Maha Tahu? Saudara-saudaraku yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus, yang menjadi sukacita buat kita bahwa Kristus yang kita imani, Juru Selamat kita itu, digelari di kita pengikut Yesus, si ikutken kita adalah sekarang yang tahu di depan, ke depan. Me visioner adi istilahta si genduari enda, alu bage kai kemalemen ateta e, tekel kita, la banci lang i bas persadanta ras Kristus, kita tidak akan pernah kesasar di depan. Seuga pe arah lebe, enggo ietehna bage kira-kira. Senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, malah enggo icidahkenna pe uga masa depanta sebagai kalak si ikataken ngikutken Jesus ndai. Ise e? Kalak si ngiani Kinirajan Surga si rasa lalap. Sitik catatan man banta, di doni enda, enda ka kecibalta genduari, kai pe ningen lit nge kegulutenta subung ras virus COVID-19 tadi. Saudaraku yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus. Tapi masa depan kita yang paling kita idam-idamkan adalah saatnya kita dinyatakan sebagai pewaris kerajaan sorga dan mendiami kerajaan kekal yang Tuhan sediakan bagi kita. E pe enggo icidahkenna man banta. Senina turang, em si icidahken ndai, dinampakkan, diperlihatkan melalui pernyataan kepada murid-muridnya, "To lawes ku kuta si arah lebe ah, i je lit kari kalde tambat." Jadi alu bage lebe sada kemalemen ate man banta menjadi si ngikutken Kristus e, si enggo ipersadaken ras Kristus e, Kristus Rajanta e, Kristus Juru Selamatta e, Ia ngeteh masa depanta e. Maka tek kita i bas persadanta, labo banci kita bene, maka kondisinta enda, ola kal nguraki ukurta i bas persadanta ras Kristus. Senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Tapi tetaplah kita ngerembakken diri, alu bage labo kita papak, termasuk i bas kecibalta enda. Itu kita COVID-19 enda kari ngadi nge. Nah, tapi ya ula kita megelut ikusingetken ngadi ka pe COVID-19 enda, lit ka nge perbeben-perbeben si deban. Ya, tapi labo e totonta, tapi babo si e kerina, kita la banci papak, sebab adi Kristus si sembah kita e adalah orang yang tahu masa depan. Si peduaken, nina, adi lit kari kalak nungkun man bandu, engkai maka itangtangindu? Nindu kari perlu Tuhan, minter kari pediatna. Si ertina, yang kita lihat di sini, saudaraku yang kekasih dalam Tuhan Yesus, maka bahwa Kristus yang kita sembah itu bukan hanya tahu masa depan, tahu di depan kita, bukan hanya yang visioner, tapi justru berkuasa. Katana erkuasa, Ia si mada kuasa. Enda si igambarken i jenda maka ia kari, lit kari si ngatakensa maka, engkai maka usirndu, katakenndu saja kari perlu Tuhan enggo, mis kari pelepasna. Janah disinen kari si jadi, payo bage, ras paksa itangtangi kalak ndai, bage nina, ipediat. Yang artinya apa? Dinyatakan di sini bahwa Kristus itu adalah yang berkuasa dalam kata. Ras kerina, Ia pe erkuasa bagelah. Dalam firman-Nya Dia berkuasa. Ia Dibata si erkuasa, em Tuhanta ndai. Senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Lalu yang berikut, maka Allah yang berkuasa itu, yang visioner itu, yang luar biasa itu, meminta, kendaraannya adalah kalde. Em ersakna berkat ku Jerusalem. Si ertina adalah pemimpin yang maha kuasa tadi, yang visioner tadi, yang luar biasa itu, tapi menampakkan kerendahan hatinya. Jadi, enggo sembal seperti sudah biasa kita dengar renungan itu, dia justru bukan menunggangi kuda perang yang gagah perkasa, bukan itu. Tapi justru kalde, si ncidahken kinimeturuken ukur. Labo saja kinimeturuken ukur, ncidahken maka biasana kalak make kalde adalah dalam suasana damai, aman. Ku juma, ku rumah alu teneng, kerina sikap, kerinana em ipake kenderaan enda. Adi kuda sangana erperang. Yang dinyatakan bahwa kerajaan Kristus yang kita sembah itu, Kristus si ikutken kita e, e me Raja Damai. Si dem alu kinimeturuken ukur. Kinikelemahen ateta senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Kristus, si visioner berkuasa tadi, dia rendah hati. E me Kristus Tuhanta. Em kesangapenta. Anak gia, sada sisi kadang-kadang tedeh ka ateta, kok nggak menampakkannya kehebatannya? Ya, labo e. Allah kita itu hebat. Bagaimana dia menyatakan kehebatannya? Itu adalah kewibawaan Allah sendiri. Yang penting bahwa apa yang dilakukan itu menyatakan bahwa dia mengasihi dunia dan menyelamatkannya bagi orang yang mau percaya. Saudaraku yang kekasih dalam nama Tuhan, inilah Yesus kita lakukan ini. Dan ketika dia melanjutkan perjalanannya, marilah kita lihat. Tapi sebelum ini, untuk menyambungkan pengenalan kita akan Kristus, nggo sitandai, tapi arah perikop enda, i bas Minggu Palmarum enda, gelah bagi kalak ndai kena nterem ersurak-surak Hosianna, gelah ola kari salah, ola kari salah Hosianna ersurak-surak, tentu perlu kal ipebegesi rusur penandainta ise Kristus e. Jadi, i bas ogenta ndai nubuatan Nabi Jesaya, nubuatan Nabi Jesaya itu saat-saat pemulihan Israel dari Babel akan datang ketika Tuhan mau datang kembali. Jadi, si nubuatken ndai e me Kristus. I bas nubuat ndai pe icidahken kiniulin Dibata i bas kerehen persuruhenna e me Kristus ndai, em isi nubuat enda, ndai si ingetken maka seh kal riahna ukur ngidahsa persuruhen reh ngepari deleng-deleng, maba berita si mehuli, berita perdamen. Imomokenna kemenangen, janah nina man Sion, "Dibatandu raja kap." Sementara saat ini Israel di Babel. Tapi ternyata tidak ada tempat yang tidak Tuhan tadi mampu menjangkaunya untuk menyatakan keselamatannya ketika Dia menyatakan kasih setianya. E pe sitik kal kusisipken man banta, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Keadaan enda genduari yang sedang dirundung virus COVID-19 ini bukanlah keadaan di mana Allah tidak mampu menyatakan kasih setianya. Keterkelinenna berekenna man banta, si imani. Sa jadi si imani e, si persuguti ka Dibatanta ndai, gelah sieteh kai man lakonken. Gelah ola ka, ia, kinitekenta enda, kiniteken konyol ka. Man, "Oh, aku tek man Dibata si kuasa, ia njagai aku. Kuasana ngganjangisa virus corona." Tapi la sipake kepentaren si ibereken Dibata njaga dirinta. Jaga dirinta, stamina tubuhta, bersalaman dengan bebasnya, bersekutu nterem-nterem, itu bukan iman yang mengamini keselamatan, tapi iman yang penuh dengan kekonyolan itu. Senina. Tapi si ateta sikataken adalah kondisita enda pe bukan keadaan yang tidak mampu Tuhan jangkau untuk menyatakan keselamatannya. E maka tetap ukurta senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Bagi Israel di Babel tadi datang ngelewati deleng-deleng pe reh bagi nubuatken ya. Janah erbahan sekalak ersurak-surak. Ertina kai? Kalak si ertima nandangi raja si erkuasa engkelini, i ja pe ia banci ncidahken keterkelinen e, kerehen e erbahan sekalak ersurak-surak. Saja uga persurak-surak e, kari si sitik, kari si gari-gari bas bahan perikop khotbahta enda, tapi surak-surak e dem alu keriahen. Janah dia mampu memulihkan. Dia mampu memulihkan Jerusalem, runtuh-runtuhan akan terbangun kembali. Sion akan menjadi bukit kemuliaan Allah. Bage me, e maka sitik kusambungken terus man banta rikut kondisi. Tuhan akan memulihkan. Keadaan enda pe Tuhan akan memulihkan. Tapi megenggeng kita, sabar kita, i bas kerembakenta ras Tuhan, pentar kita menyikapi kondisinta enda. Sebentar lagi kita akan melihat bagaimana Tuhan memulihkan keadaan kita, sesaudara kita ya, sesaudaraku yang kukasihi dalam nama Tuhan Yesus. Itu kita imani, percayalah bahwa Tuhan akan memulihkan keadaan kita. Em dage Kristus si man ikutenken e. E maka bengket Jesus ku Jerusalem, ersurak-surak kal kalak, ngalo-ngalosa ban riahna ukurna. Tapi, ya, enda me jadi persinget man banta. Ya, enda me jadi persinget man banta. Kepeken, surak-surak kalak enda luar biasa, "Hosanna, Hosanna." Tapi kari piga-piga paksa, paksa si ndai, lambe pe itektek, uis pe ikimbangken guna ngalo-ngalosa, "Hosanna, Kam Raja." Tapi kepeken simbel kalak enda anem gia bas jalan yang sama mereka berjalan, menyongsong, mengucapkan kata Hosanna. Engkai maka bage, senina turang? Ternyata mereka menyongsong itu seperti yang diungkapkan di sini, "Hosanna, pujilah Tuhan. Tolonglah selamatkan kami, Raja yang dipulihkan, yang memulihkan kerajaan Daud." I bas ukur kalak enda kepeken, ipelintirna ke kerajaan si reh ibaba Kristus, si visioner yang memimpin tadi adalah kerajaan si ipelintirna rikut pemahamenna, e me kerajaan si kentisik nari naluken kerajaan Romawi. So, sanga si ndai kalak enda di bawah jajahan Romawi, saudaraku yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus. Jadi terlalu kecil, terlalu kerdil pengharapan mereka dibandingkan dengan Yesus, Raja yang rendah hati ini, Raja yang berkuasa surga dan dunia. Tapi justru dipelintir orang-orang ini dengan sikapnya hanya mengharapkan Yesus memulihkan kerajaan Daud. Dalam pemahamannya, kerajaan Daud nai, Bapa Salomo nai memang jadi puncak kerajaan Israel secara dunia enda paksa si terkenal. Guna hanya sekedar menaklukkan kerajaan Romawi gelah enggo banci lanai bas jajahen kalak, enggo banci bebas. Adi nai mereka enda, kalak enda ka justru menjadi negara yang penguasa. Oke, itu harapannya. Saudara. Maka bas paksa enda ternyata nge kalak enda pengikut Kristus. Ternyata nge kalak enda mengelu-elukan kedatangan Kristus itu, menyatakan bahwa, "Aku juga pengikutmu. Aku juga yang cinta kau. Hosanna. Diberkatilah engkau yang datang dalam nama Tuhan. Selamatkan kami." Dalam tanda petik istilah temanta, banci kataken, kalak enda me pengikut Kristus e. Tapi ternyata, saudaraku yang kekasih Tuhan Yesus, pada akhirnya terkoreksi, terujilah maka mereka bukan pengikut sebenarnya. Jadi, pengikut sebenarnya ning ndai mungkin adi bahasa Karo pake, mungkin labo si ngikutken Kristus enda, tapi si ngikut-ngikut. Ikut-ikutna saja je, cocok kana teruskenna, lanai kana cocok ngadikenna. Main pe. Mon-mon di lanai ka kana cocok pe, banci ka icurnakenna pe pudi nari. Nah, ini perlu jadi catatan buat kita ini. Kalau di, ya, ini perlu jadi catatan man banta, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Jadi, mungkin kita lit deba Instagramta, Twitter, Esteban, nah, kita juga punya followers mungkin, followers, pengikut. Kenapa ini? Boleh jadi dia cinta akan, ya, apa, pemilik kita itu cinta dia dengan postingan kita, suka dia dengan apa itu, sehingga dia mau followers. Tapi jangan berharap itu menjadi kekal. Mungkin bagi ukurna ikutkenna, tapi sada paksa kecewa kari ita, kecewa ia lanai ka. Jadi bukan itu posisi kita, bukan sekedar followers itu. Tadi sudah saya koreksi di depan dalam renungan kita ini, mungkin istilah ini juga perlu dikaji ulang, istilah pengikut Kristus ini. Kita Kristen yang pasti ungkapkan adalah oleh Paulus, "Bukannya aku lagi yang hidup, tetapi Kristus yang hidup di dalamku." Maka labo ngikut-ngikut, enggo sadar Kristus itulah kita. Ternyata orang ini tidak. Maka senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, jangan berbangga hati ketika hanya ikut bersorak-sorai, mengelu-elukan Allahku luar biasa. Jangan sekedar mengelu-elukan Yesusku, Raja segala raja, dan seterusnya, tetapi mempelintir kuasanya dalam pemahaman picik kita. Saudaraku yang kekasih, berilah dia menyatakan kerajaan kerendahan hatinya yang penuh kuasa, visioner, ia ngasup babai kita. tetap i bas dalan keterkelinen, lalap seh rasa lalap seh kita ku Kinirajan Surga. Senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. E dage. Jadi, alu bage, gelah, tentuna harus kukataken, la kita bagi si nektek lambe ndai kentisik, ersurak-surak ndai mereken uisna, meriah kal ukurna, tapi dungna kecewa. Terakhir nanti, kata Hosianna, Hosianna, malah berubah, "Salibken, salibken." Kenapa? Karena kecewa. Saudaraku yang kekasih dalam Tuhan Yesus. Tapi saya yakin dan percaya, dalam iman kita yang benar, kita tidak akan pernah dikecewakan oleh Allah kita. Bagaimana Israel di Babel itu, yang sudah dirundung kesengsaraannya karena dibuang, ternyata Tuhan tidak kecewakan. Malah sebaliknya, Tuhan yang sering dikecewakan. Saudaraku yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus, hari ini kita diingatkan bahwa inilah Kristus yang kita kenal itu. Keselamatannya, keselamatan yang kekal, itu yang dianugerahkan buat kita. Maka, jadi kita pengikutna, tapi dijadi kita pengikutna, konsekuensinya, orang yang bersekutu dengan Kristus ini diingatkan kita melalui invokasio tadi, "Ise ngalo-ngalo kam, ia kap ngalo-ngalo aku, janah ise ngalo-ngalo aku, ialo-alona kap ia si nuruh aku," yang mengingatkan, boleh jadi ada yang menolak kita. Sekalipun kita menjadi pengikut Kristus, dan ini sedikit-sedikit saya sambungkan ini, menjadi pengikut Kristus, istilah pengikut Kristus ini, kita sudah koreksi tadi, tapi saya tahu apapun istilah kita sekarang, kita sudah sepaham bahwa orang Kristen itu adalah orang yang hidup di dalam Kristus. Mau pakai istilah pengikut Kristus, silakan aja lah, saudaraku yang kekasih, tapi itu pemahaman kita yang paling penting. Kalak si persadaken ras Kristus e, tentu la banci lang menjadi saksi. Saksi Kristus, saksi keselamatan, saksi janji kekekalan masa depan yang Tuhan sediakan, la banci lang. Maka kin, e ka konsekuensi. Maka persada ras Kristus bage nge kecibalta enda, la bias kita ngikut-ngikut bagi si ingetken ndai. Sekali kita menyatakan diri berhidup dalam Kristus, berarti kita berada dalam misinya. Maka GBKP enggo merumuskan visinya, warga GBKP jadi aron Dibata, kita jadi aron Dibata. Tapi arah invokasio si ingetken maka, sebagai aron Dibata e, lit i je tersirat e, ise ngalo-ngalo kam, berarti harus diprediksi ada yang menolak, ada yang menolak, lit si nulak kita. Tapi senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, em bentuk kiniseran ndai lit si nulaksa. Tapi ingetlah, si nulak persadanta ras Kristus e labo kita si itulakna. Tapi Dibata si mereken keterkelinen e itulakna. Alu bage pun kebenen, labo itotonta. Janah labo harapen-harapenta malah kerina kalak ngalokensa, tapi em si ingetken. Tapi kini digargari kari berikutna, ajar-ajar pe kari kentisik e ngenca Jesus itangkap, kiam kang kerina. Kenapa ini? Karena mereka memahami secara dangkal sekali. Tapi hari ini kita menjadi pengikut Kristus itu, orang yang dipersekutukan kita tahu bersama Kristus ada derita kita, ada pasion kita, ada via dolorosa kita. Tapi via dolorosa itu juga adalah justru menguji kualitas persekutuan kita dengan Kristus. Aku kusingetken, sebagai kalak Kristen, adi pakai istilah ekonomi, ada istilah akuntabilitas. Mampu mempertanggungjawabkan apa yang diperbuat. Bage maka kalak orang hebat, bage kin, benar. Tapi tidak ada seorang pun yang benar, bahkan seorang pun tidak. La lit jelma si sempurna. Maka adi kalak terjebak i bas bagi rupana, banci kecewa. Jadi guna njaga akuntabilitas ndai sebagai anak-anak Dibata, kita perlu persinget, blunder, si mereken kritik tajam, pesinget, "Ih, kam Kristen bagenda, kam lanai payo bagenda, ih, kam bagenda," mungkin secara belak-belaken, senina surang i bas kekelengen Tuhan. Itulah yang menolak itu. Sehingga yang menolak kita, kita tidak menempatkan mereka pada posisi musuh lawan kita, tapi justru yang menguji kualitas kita dalam persekutuan dengan Kristus. Ya, maka Paulus enggo luar biasa ncidahkensa. "Ise mandang aku, em temanku. Tapi ise mujiken aku, em musuhku," sopan si bene. Alu bage, kiniseran, pasion, via dolorosa yang kita alami dalam yang wajar dan lumrah, asal ula si daram-darami, tapi itulah kesempatan buat kita untuk menyatakan kualitas persekutuan kita dengan Kristus tadi. Dan terakhirnya, la banci lang adi kita ngikutken Jesus, maka kerajaan Jesus pimpinannya yang visioner tadi berkuasa dan penuh kerendahan hati, lalap serasa lalap, la banci lang. Keterkelin e la pernah erleka bas kita nari. Nggeluh i bas kerajaan dame, raja si nggeluh kalde. Nggambarken kerajaanna adalah kerajaan dame, teneng, ermalem ate. Terpuji gelar Dibata, dan kita enggo terpilih jadi sikerajangen Kristus, enda me istilah temanta pengikut Kristus. Selamat menjadi orang Kristen. Tuhan memberkati kita sekalian. Amin. Kita berdoa untuk renungan kita. Bujur Bapa, arah kataNdu si jadi renungen kami. Peingetken kami kerna Kristus si jadi Tuhan Juru Selamat kami e. Lanai lit sitik pe si banci ncidahken ketidaksempurnaan. Semua menjadi kesempurnaan Bapa di surga. Erkuasa ngkelini kami lalap serasa lalap. Dan saat ini kami ditantang untuk menjadi orang dipersekutukan. Pengikut Kristus, enggo ipilih kami alu erkiniteken man baNdu Tuhan. KesahNdu si Badia, nampati kami nggeluhken kataNdu enda i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Siakuken kinitekenta radu kerina kalak Kristen, ninta dage ras-ras. Mari siakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersiberkuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si ngono nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sanga pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, petelureken enggo keke bas mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna kemun Dibata, Bapa si la ersiberkuasana. Jenari me pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus, meriah ukurta, tek kita nggeluh, tetap kita i bas pasu-pasu Tuhan. E maka, seh me paksana kita nehken persembahenta, bagi ndungi singetken man banta, i bas kita nehken persembahenta enda, sekaligus kita nehken persembahan ekstranta. Jadi la dua kali, sekali saja kari kita, sekaligus saja kari si tamaken persembahenta enda. Kata Dibata man banta bage palas nehken persembahan i bas Minggu Pasion si pituken Minggu Palmarum enda. Ingetlah, maka kalak si sitik ngerangken benih, sitik ka nge iperanina, kalak si melala ngerangken benih, melala ka iperanina. Sekalak-sekalak berekennalah sue ras si enggo itetapkenna i bas ukurna. Ula alu pusuh jungut-jungut ntah pe bagi si terpaksa, sabap Dibata ngkelengi kalak si mere alu ukur meriah. Tupung kita nehken persembahenta, rende kita i bas ende-endenta nomor 451 ayat 1, 451 ayat 1. Malerlah pasu-pasundu bagi nipadankenndu, geger ras ukur si patuh tetap iberekenndu. Pasu-pasundu em ulu gegeh kami, enggo kap maler metuhu si ndemi geluh kami. Bengket me kita ku bas pertoton persembahan syafaatta, tapi kentisik kal tah mau lit topik doa khususta si mungkin kari la terjangkau kami, ibereken kesempaten man banta i bas jabunta, i bas pribadinta, ntah kai teta si totoken, ibereken kesempaten kentisik man banta, supaya iumputi kami kari pertoton persembahan ras syafaatta. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, malem kal ate kami erdibatanken Kam, Tuhan. I bas persadan kami ras Kristus, Tuhan Juru Selamat kami, keterkelinen la pernah erleka i bas kami nari. Janah i je me kami nggeluhken kegeluhen kami, simpar kami bas pasu-pasuNdu, i bas kerina paksa-paksa kami pe, Tuhan. Anak gia paksa genduari enda pilkada khusus, tapi tek kal kami keleng ateNdu, jujur Kam simpar man kami. E maka ngataken bujur kami ku Kam, arah persembahen kami, subuk ras persembahen ekstra. Jadilah kemulian gelarNdu, kiniulin perdalan gerejaNdu, jenari erpengendes kami ku Kam, kerna kegeluhen pribadi, jabu kami, dahin usaha kami, ras kerina si tersangkut paut ku bas kegeluhen kami, Bapa. Anem gia lit keterbatasen kami genduari rikutken kebijaken si lit tengah-tengah negara kami enda. Terbatas ruang gerak kami. Aktivitas kami pe mungkin hanya sekitar rumah kami banci lakoken kami. Anak-anak kami pe mungkin belajar secara online, ngelakoken kegiatenna pe. Ras kami pe ndahikenca i rumah nari. Bapa si ni Surga, anem bage pe tek kal kami. Adi e kerina ilakoken kami bas kerembaken ras Kam, tentu la banci lang tangkas, Tuhan. Labo iberenda Kam kami juru kemalun kekurangen. Tapi simpar kami bas perkuah ateNdu, semaka katawari paksa pe ngasup ngataken bujur labo saja arah duit, tapi arah kerina dampar kegeluhen kami. Endesken kami dage kecibal kami enda ku bas tanNdu, Bapa. Tuturi, layasi kami, gelah kerembaken ras Kristus i tangkas banci isaksiken kami bas kondisi-kondisi si bagenda rupana pe. Terbatas paya ruang gerak kami, tapi bas keterbatasen e banci mbue kal si berkualitas lakoken kami. I bas kebersamaan kami ras anak-anak kami manfaatken kami menjalin kinirsadan i bas kerembaken ras Kam. Bapa, terpuji Kam, Tuhan, janah i babo si e tek kami, Kam enggo nikapken si mehulina kal. Endesken kami dage jabu kami, dahin kami, kecibal kami enda ku bas tan keleng ateNdu saja. Bage pe Bapa, ermalem ate kami anem gia i bas kondisi si bage rupana banci kami erkebaktin raduken teman-teman kami agi pedauh ingan tading kami. Tedeh kal ate kami, Bapa, i bas paksana banci pulih keadaan. Semaka bagi semalna lebih kari asa si e pe lakoken kami banci ras-ras kami mpermuliaken Kam. Arah kebaktin ras kegiatan gerejawi si ituhken Kam arah gerejaNdu, Tuhan. E maka endesken kami keadaan enda ku bas tanNdu, Bapa, terkhusus hubungen litna COVID-19 enda. Tedeh kal ate kami, Bapa, gelah dat segera penanggulangenna. Ras kekompaken kami bansa terstop perkembangan ras penularan virus COVID enda. Pasu-pasu Kam kerina si muat bagin i bas e, termasuk para ahli guna pejumpa tambar si banci pakeken pedas man kalak si membutuhkenca. Jumpa vaksin si erbansa lanai mempan virus COVID e ngganggu kesehatan manusia. Alu bage nangtang kegeluten si bage i bas kami nari, Bapa. Janah endesken kami kalak si langsung di lapangan menangani, menghadapi si enda kerinana, bereken gegeh kesehatan man bana. Ola ia terkena, jabuna endesken kami ku bas tanNdu, ras kalak si kena pinakit pe kerna si e. Pepalemken, Bapa, ras kalak si lit bas pengawasen ngasup ia njaga dirina, gelah tuhu-tuhu ula jadi media penular, tapi banci menyetop perkembangan virus enda. Tek kami, Bapa, mulih keadaan enda kentisik nari. Jenari toto kami ku Kam, Tuhan, kerna kerina kalak si lit i bas pinakiten genduari. Subuk i rumah pemulihen, bage pe rumah sakit irawat si debanna. Mari Tuhan pepalemken ia kerinana. Keluarga pe pasu-pasu Kam. Jenari totoken kami dingen meriah ukur kami anem gia kondisi khusus. Anak-anakNdu si berulang tahun sada minggu perpudi enda, Bapa. Pertambahan umurna tentu pertambahan yang ngejapken keleng ateNdu. Jadi kesaksinna. Janah wari-wari si bakal mentasina lit bas lias ras perkuah ateNdu, malem ate kami, Bapa. Jabu si berulang tahun pe tambah kinirsada bas jabu guna kemulian gelarNdu. Jenari Bapa, bujur ning kami, kami kerina anak-anakNdu si ndatken kesempaten nehken tanggung jawab kiniteken, persembahen-persembahen, subuk persembahen persepuluhen, persembahen pengataken bujur, ras persembahen-persembahen si banci denga lakoken kami. Pegejapken man anak-anakNdu kerina la kekurangen anak ngiar sembah Bapa. Janah tek kami bere Kam simpar keleng ateNdu. Bapa si ni Surga, endesken kami perdalan gerejaNdu, gelah banci erdalan alu mehuli. Terlebih anak gia sidang sinode enggo iundur Bapa, tapi bas pasana kai terlakoken, tapi kedaten i je kerina, e adalah persidangen gerejawi i ja Kam nge si jadi raja. Jenari totoken kami bangsa negara kami enda di bawah pemerintahan. Bapa, bereken kepentaren, gelah lit kebijaksanaan seh ku bas kebijaken si banci ibuat, guna njaga ngkawali bangsa negara kami enda i bas krisis seburus COVID-19 enda, la ka ertambah-tambah kiniseran nandangi rakyat enda. Ngadi virus enda, ngadi ka kiniseran kami, tambah ka kemaluan ate kami pulih, baik secara perekonomian ras si deban kerinana. Endesken kami ku bas tanNdu. Bage me Bapa, kerina si lakoken kami, endesken kami ku bas tan keleng ateNdu saja. Enda me dage pingko-pingko kami, enda persembahen kami, endesken kami ku Kam i bas AnakNdu Kristus Tuhan kami. Amin. Rende kita i bas ende-endenta nomor 374. 374. 379, sentabi kami, 379 ayat 1. Tuhan tetap nemani geluhku, dingen mereken dalan man bangku. Ernalem gelah tetap ras ertoto man baNa, Tuhan tetap nemani geluhku. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage rasa ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak pa kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari. Sebab Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Alokenlah pasu-pasu idur Dibatanta nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nanaken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Yesus Kristus, jadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap masu-masu kam kerina. Amin. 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 Kebaktinta enggo dung, mejuah-juah, salam sehat, Dibata si masu-masu kita kerina. Salom.